Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг сӕйраг хъусдард цы проблемӕтӕм аздӕхта, уыдонӕй иу у горӕты сыгъдӕгдзинад. Коммуналон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй горӕты уынгты ӕмбӕстӕгтӕн цы арӕзтадон ӕрмӕджыты бырӕттӕ ис, уыдон акалой. Бахӕс ма кодта сабидӕтты цы техникон проблемӕтӕ ис, уыдон дӕр рӕстӕгыл аиуварс кӕнын. Къуырисӕры горӕты коммуналон службӕтӕ райдайдзысты не мбӕстӕгтӕ ӕхсӕнадон территорийыл цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ныууагътой, уыдонӕй уынгтӕ сыгъдӕг кӕнын. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ радта ӕмбырды рӕстӕджы. Дасбор рашыди сом иннӕ бон, но цын выходной-та ис, надеюсь, маца мӕнӕ мӕм ис оповещение-тӕ, алкӕмӕн дӕр ӕй фехъусын кодта, алкӕмӕн. Алчидӕр ӕй зоны, бирӕ хатт объявлениетӕ дӕр уыдис, милицӕ дӕр сӕм бацыди, участковыйтӕ иууылдӕр сын ӕй фехъусын кодтой. Къуырисӕры рахызтыстӕм, мӕ централон уынгтӕй байдыдтам, уый фӕстӕ иууылдӕр прилегающий территориятӕй мӕ райдыдтам, кӕйдӕриддӕр строительный мусорӕй не схонджынӕн. Материал баййафӕн блок у, кирпич у, ацев у, цемент у, иууылдӕр сӕ райдыдтам тымбыл кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма кусын райдыдта цӕрӕнуӕтты офисы мобилон къорд. Йе сконды уыдзысты электриктӕ ӕмӕ сантехниктӕ. Арӕзт ӕрцыд горӕты сӕргълӕууӕджы номӕй, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты проблемӕтӕ ӕвӕстиатӕй иуварс кӕной. Приоритетонӕй мах хъӕуы сывӕллӕттӕн уавӕртӕ ӕмӕ ӕдасдзинады фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын, банысан кодта Гӕбӕраты Алан. Фембӕлды горӕты сӕргълӕууӕг йе ргом аздӕхта, хӕдзарӕй цалыхуызон ӕнӕхъӕугӕ мигӕнӕн ӕмӕ бырон раппарынц, уыдон уынгтӕ кӕй чъизи ӕмӕ ӕгъуыз кӕнынц, уыцы проблемӕмӕ. Дӕ розмӕ мусур куд хомаро хӕссуй, ӕрвӕ, мӕ астӕй куй кӕнӕ скъудтӕ кӕнуй, ма дин ӕй райсун усумӕг родӕн ӕфснайуй, ӕви, ӕви кӕуылты, кӕуылты зинод. Ӕви дӕ розыстӕн бофснуйти Нӕ, сӕмӕ урногӕ мис, урномӕ богуйот кӕнни ӕрппот, сӕми ӕвӕрыс дӕ розы. Дысон кӕсидӕр росудтӕ нӕмӕ фӕнды усуинги куй кӕнын. Сарӕзты мусуртӕ рывӕрдтой пакетты, куйтӕ сын сӕ ныскъуыдтӕ кодтой. Мер ма бафарста коммуналон лӕггӕдты кусджыты, куыд цӕттӕ сты ӕрбалӕугӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ. Хӕдзарадзады комбинаты сӕргълӕууӕг Габуты Инал куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй реагенттӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй митуардтытӕ Цхинвалы цӕрджытӕ ӕвадат уавӕрты ма рыййафой. Гӕбӕраты Алан ма бафарста, раздӕр ӕмбырды цы хӕслӕвӕрдтӕ радта, уыдоныл цы куыст ӕрцыд, уый тыххӕй. Челкъоты Регина, Мамонтаты Геннади, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Цхинвалы мобилон бастдзинады гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн уӕлӕмхас базӕйон станцӕ ӕвӕрд ӕрцыд Шанхайы микрорайоны. Компани Остелеком-ы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг бандавдзӕн мобилон интернетыл дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Бязырты Стеллӕйы репортажы. Цӕрӕн массив Гафезы уынг ӕмӕ Шанхайы микрорайоны мобилон бастдзинады гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком ног базӕйон станцӕ сывӕрдта горӕты Цхинвалы хуссар-ныгуылӕг хайы Шанхайы районы. Дыккаг фӕлтӕры ифтонгад 2G ӕмӕ ӕртыккаг фӕлтӕры ифтонгад 3G-имӕ базӕйон станцӕ скусын кӕныны фӕрцы бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн бастдзинады гъӕд ӕмӕ интернеты тагъдад горӕты иууыл фылдӕр адӕм кӕм цӕры, уыцы бынӕтты. Понимаем, что в городе есть районы, густонаселенные районы, которые требуют от нашей компании особого внимания в плане улучшения услуг. И сейчас можем ответственно сказать, конечно же, мы провели соответствующие измерения скорости интернета и голосовой связи. И мы можем сказать, что качество мобильного интернета, голосовой связи значительно улучшилось в данных районах. Цӕрӕн массивы Гафезы уынгыл Шанхайы микрорайоны мобилон бастдзинады хӕдфӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн базон станцӕ саразыны фӕдыл фӕндон рахастӕуыд 2 азы размӕ. Фӕлӕ санкцитимӕ баст уавӕры фӕстиуӕгӕн ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ӕн зындзинӕдтӕ фӕзынд фӕсарӕнтӕ ифтонгад ӕрласыныл. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ, компанийӕн йӕ бон ссис ӕппӕт техникон ӕмӕ административон хӕстӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ ацы станцӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд. Базовая станция установлена, как вы видите, в районе Шанхай, но она направлена именно в сторону районов Жилмассив, Гафеза. То есть в этих трех густонаселенных районах связь уже улучшилась. И мы это видим по количеству возросшего потребления наших услуг. Это как мобильный интернет, так и голосовая связь. Бежанты Заринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Остелегом дарддӕр дӕр архайдзӕн мобилон бастдзинады хызӕг рауӕрӕхдӕр кӕныны ӕмӕ йын йӕ гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл, куыд Цхинвалы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Четхъоты Регина, Биазырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон. Зындгонд зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь йӕ аивады табугӕнджытӕн бацӕттӕ кодта ног зарӕг «Задалесчы нана», зӕгъгӕ. Тасо куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый фыст ӕрцыд уырыссаг ӕвзагыл, цӕмӕй Ирыстоны ӕддейӕ дӕр зоной Задалесчы нанайы хъайтардзинад. Растила ива любви чистый веер, И выла солнце кудри снега. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь та сӕххӕст кодта ног зарӕг. Задалескы нана фыццаг айзӕлд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Золоты Беллайы юбилейон концерты. Зарӕг у цыппӕрдӕсӕм ӕнусы кӕрон монгол-тӕтӕры ӕрбабырсты рӕстӕджы алантӕ састы куы фесты, уӕд Задалескы нана сидзӕрты къӕдзӕхы лӕгӕты куыд бамбӕхста ӕмӕ сӕ куыд фервӕзын кодта, уый фӕдыл. Ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста национ музейы директор Зассеты Мераб, музыкӕ Золоты Белла, аранжировщик та у Александр Белый. У нас с ней появилась идея где-то в начале года, наверное, чтобы показать всему зрителю что-то достойное, красивое, хорошее. Мое желание было, чтобы зрителю не только Осетии, но и России, и даже за ее пределами. Благо корни нам позволяют все это сделать. Благородные предки нам оставили тот хороший потенциал, который мы должны развивать. Зарӕджы ныхӕстӕ фыст сты уырыссаг ӕвзагыл. Автор куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд, цӕмӕй стыр хъӕбатырдзинад цы сылгоймаг равдыста, уый базоной Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр. После первого куплета я когда посмотрел в сторону зала, я когда увидел, что зал встал весь, мне было гордо, приятно. И, наверное, я могу сказать, что премьера состоялась. Я хочу выразить слова благодарности Мерабу Максимовичу Засееву и Белле Залоевой за то, что вот такая композиция у нас появилась в Осетии. Я очень верю, что мы обязательно ее дополним и так, чтобы за пределами Осетии и России увидели вот эту картину в песне. Тасойты Игорь куыд банысан кодта, афтӕмӕй зарӕг ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы сценӕмӕкӕсджытӕ къухӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ ӕмӕ сӕ цӕсты сыг нӕ уромгӕйӕ. Дарддӕр ацы композици сыххӕст кӕндзӕн фӕсарӕнты дӕр, кӕронбӕттӕны загъта зарӕггӕнӕг. Гобозтагондӕ Хосты Рауль информацион рауагъд абон. Уырыссаг поэт Анна Ахматовайы райгуырдыл 135 азы сӕххӕсты цытӕн Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон изӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты уырыссаг поэзийы классикы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Ӕвдыст сын ӕрцыд Ахматовайы тыххӕй документалон фильмы скъуыддзӕгтӕ. Ахматова уырыссаг ӕмӕ авайраг, немыцаг ӕмӕ польшаг. Ахматова ӕмдзӕвгӕты хуызы ӕмӕ музыкӕйы лӕвӕрд. Бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад нын балӕвар кодтой сфӕлдыстадон изӕры Анахарсисы библиотекӕйы поэты райгуырды 135 азы юбилеймӕ. Анна Ахматова фӕцарди ӕнахуыр алыгъуызон цаутӕй йемыдзаг цардӕй. Изӕр бацӕттӕгӕнджытӕ ӕркастысты поэтессы хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнты дунемӕ, афтӕ ма изӕрмӕ чи рбацыд, уыдон дӕр. Анна Андреевна обладала очень выразительной мимикой, а уж жестикулировать совсем не любила. До последних дней своей жизни Ахматова оставалась величавой и красивой, хотя в последние годы своей жизни сильно раздобрела. Она обладала не самым громким и выдающимся голосом, но свои стихотворения читала уверенно, с достоинством и без каких-либо актерских приемов и вычурности. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма базонгӕ кодтой зындгонд поэтессӕйы цардимӕ документалон кинонывӕй скъуыддзӕгтӕ ӕвдисгӕ. Уымӕй уӕлдай ма цы фадат уыд Анна Ахматовайӕн йӕхи аудиофыстытӕм байхъусынӕн. Я тебя в твоей не знала славе, Помню только бурный твой рассвет, Но, быть может, я сегодня вправе Вспомнить день тех отдаленных лет. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, поэтӕн иунӕг мадзал дӕр ӕнӕ йӕ уацмыстӕ ӕххӕстгӕнгӕ нӕ баззайдзӕн, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕрмагонд уды цырынимӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, поэты ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты скъолаты ахуырдзаутӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Между кленов шепот осенний попросил: «Со мною умри». Я обманут моей унылой, переменчивой, злой судьбой. Я ответила: «Милый, милый, и я тоже умру с тобой». Пусть не ты над моими устами наклонялся, моля о любви. Пусть не ты золотыми стихами обессмертил томления мои. Я над будущим тайно колдую, если вечер совсем голубой. И предчувствую встречу вторую, неизбежную встречу с тобой. Кӕд рӕстӕг цӕуы, уӕддӕр йе мдзӕвгӕтӕ нӕ сафынц сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдзинад ӕмӕ сӕ актуалондзинад чиныгкӕсджыты хсӕн. Ӕмӕ уӕддӕр фехъуысдзысты мӕ хъӕлӕс ӕмӕ та йыл уӕддӕр ногӕй баууӕнддзысты, фыста Анна Ахматова йӕ куыстыты тыххӕй, ӕмӕ уый ӕвдисы абоны рӕстӕг дӕр. Плитяна Бетиталим, информацион рауагъдабон. Самбойы боны цытӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы уагъд ӕрцыд гом чемпионат самбойӕ. Майдантыл ерыс кодтой Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕны Республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны богалтӕ. Ерысты нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Тренер Хъоцыты Тамерлан куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй командӕйы сконды уыд цыппар спортсмены. Уыдонӕн бантыст дыууӕ майданы рамбулын. 65 килограмм вӕзы категорийы чемпионаты уӕлахиздзау ссис Бежанты Сӕрмӕт. Ерысты Хуссар Ирыстойнаг богалтӕй ӕртыккаг бынат та бацахста Гӕззаты Давид. Уый та хӕцыд 35 килограмм вӕзы категорийы. Хъоцыты Тамерлан куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй майдан рамбулынмӕ ӕввахс уыд Карсанты Олег дӕр, фӕлӕ не сваг фӕлтӕрддзинад. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Дзауы районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу. Ленингоры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 9 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.